Ты супер! Ахӕм ныхӕстӕ зӕгъӕн ис сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы хъомылгӕнинаг Уататы Надеждӕйӕ. Абон йемӕ фембӕлд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Дзанайты Барис. Ӕвзонг чызгмӕ арфӕйы фыстӕ арвыста Битарты Вячеслав дӕр. Куыд зонут, афтӕмӕй Надежда архайдта телепроект Ты супер-ы. Йӕ тыхтӕ конкурсы бафӕлварынмӕ йӕ сразӕнгард кодтой йӕ ахуыргӕнджытӕ. Йӕ фарс хӕцыдысты республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Алы къуыри кастысты эфирмӕ. Ӕвзонг чызг кафджытӕм цӕуы цыппар азы. Йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сценӕйы йӕхи куыд дары, уый жюрийы зӕрдӕмӕ фӕцыд. Чызг бахӕццӕ дыккаг турмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тынг мысыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕрхӕндӕг зӕрдӕимӕ кафын та зын у. Куыд зонут, афтӕмӕй проект аразджытӕ сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕй ӕмӕ ӕнӕ ныййарджытӕй чи баззад, уыдонӕй ӕвзӕрстой курдиатджын кафджыты. Фадат сын радтой сӕхи равдисынӕн ӕмӕ царды сӕ фӕндаг ссарынӕн. Цӕгатирыстойнаг чызгыл фыццаг ӕвзарӕн ӕвзарӕн къӕпхӕнӕй дӕр алчи йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта. Се хсӕн уыдысты Дзанайты Барис ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Мах абон сӕрыстыр стӕм, не мзӕххон йӕхи куыд равдыста, уымӕй. Республикӕйы кад бахъахъхъӕдта рӕсугъдӕй, аивӕй. Нӕ Ирыстон кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыдис йӕ дӕсны кафджытӕй. Ӕхсызгон у, ныры фӕлтӕр дӕр уыцы фӕтк кӕй ӕххӕст кӕнынц. Нӕ бон куыд у, афтӕ сын ӕххуыс кӕндзыстӕм мах дӕр. Алы бон дӕр немӕ куыстой фӕлтӕрдджын хореографтӕ, се ппӕтӕн дӕр дӕн стыр бузныг. Конкурсы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, фӕндыд мӕ дарддӕр архайд, фӕлӕ Ирыстон тынг мысыдтӕн, фӕндыд мӕ нӕхимӕ ӕмӕ ӕрцыдтӕн мӕ уарзон хӕдзармӕ.